Ada teman-teman jajak alam nih. Ya teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa lagi sama gua Bang Adin si Toki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang lagi ada di salah satu bendungan yang ada di daerah Jonggol teman-teman, yaitu Bendungan Cipamingkis teman-teman. Ya, kita sambil menikmati keindahan bendungan sini tuh, nah, airnya ngegerujuk cakep banget noh. Tuh, hampir hati bener waktu ngegerujuk ya. Oh teman-teman, jembatannya juga panjang banget teman-teman. Ya teman-teman, bagaimana keseruannya kita mau muter-muter nih ke daerah sini sambil menikmati keindahan sini teman-teman. Yuk teman-teman, kita lanjut, kita ke sebelah sana. Tuh teman-teman, lu tempok dah tuh, tegesin, pelototin. Ini bendungan pintu air teman-teman. Jadi bendungan pintu air ini teman-teman, kalau sini udah canggih teman-teman. Belum mesin ya? Iya, udah pakai mesin, pakai motor tuh. Jadi tinggal mencet tombolnya no di sono no tombolnya no. Iya. Ngoperasiinnya. Turun naiknya udah pakai hidrolik teman-teman tuh. Jadi canggih, udah kayak diputer-puter lagi sekarang mah. Udah pakai listrik. Jadi praktis kalau sekarang mah apa-apa juga dah. Nah, teman-teman, kita tempol lagi sebelah sono noh. Kita nyebrang ke sono noh. Pengen tahu ada apa di sono. Nyok, kita tempol nyok. Oh, teman-teman, goblok banget kali ya. Di sini juga teman-teman tuh. Ada yang dialin ke sebelah mari nih, ada yang ke sono. Jadi dibikin cabang-cabang teman-teman buat apa? Ngairin irigasi sawah sekitar sini. Ini buat ke sawah ini bang. Iya nih sawah, lu sama sawah. Sawah-sawah juga. Ini ke sebelah sono no, pojokan Iya. sono. Nah, yang ini ntar dipecah ke sono. Nah, sebelah sono dipecah sebelah sono. Jadi dibagi-bagi teman-teman. Ini pusatnya di bendung di sini nih. Tuh. Bendung alirin ke sawah sebelah sono, ke bagian sono, bagian sini. Jadi ada lebah-lebahnya juga. Kalau kata abang, gardu yang terminal. Iya bener gardunya. Kita lanjut lagi yuk. Wah, semuanya teman-teman ya. Tuh, udah dipagerin rapi. Kalau nggak dipagerin emang ngeri. Kalau bocah pada main ke sana, ke sini tuh. Jadi, ke sono situ, bocah mah tahu dewek apa. Teman-teman, kita ngejembat tuh panjang banget loh. Teman-teman lihat tuh, longok tempok. Masya Allah, indah banget pemandangannya. Mau gunungnya lihat ngejulang loh. Oh, pada melotot ya gunungnya ya? Iya, pada di sini juga jeli-jeli ada banget. mobil truk pada anu. Oh, teman-teman sebelah sono lagi noh. Udah agak ada kabut-kabut dikit. Yuk kita lanjut lagi. Pas banget muat mobil atu itu tuh jalanannya. Iya. Iya. Pas banget bang nih. Sono bendungan teman-teman loh, bendungan lagi. Jadi di sini dibendung, di sebelah sono juga dibendung. Jadi bertingkat teman-teman. Biar agak gampang longsor juga. Malum kalau di sini kan banyak pasir, jadi mudah longsor juga. Iya. Jadi dibikin sengkedan-sengkedan gitu teman-teman. Oh kita lihat lagi teman-teman keindahan di bendungan sini teman-teman. Teman-teman, tadi gue dari sono noh, jembatan sono noh, sono noh, ujung sono noh. Sekarang gue udah nyebrang teman-teman. Gue tadi ngeliat ini nih batu ngunduk-ngunduk begini, bekas benteng apa bekas apa, makanya gue samperin kemari. Gue penasaran tuh, gue tempok tuh, gue deketin. Tuh teman-teman, ini kayaknya batu kali tebel banget, kayak bekas benteng peninggalan atau bekas apa gitu, gue kurang tahu juga. Mungkin teman-teman yang pernah kemari, yang pernah nyaba kemari ya, kali tahu gitu, bisa tahu benteng khas apa ini gitu, bekas peninggalan apa gitu ya, sejarahnya gue kurang tahu juga, karena gue baru ini kemari. Udah gitu juga gue nggak tahu, nanya-nanya sama warga sekitar tadi nggak ketemu. Tuh teman-teman sebelah sana juga ada tuh. Oh iya, udah kayak kebo nih ya? Ya kayak kebo, no. Ngejublek ya? Ada 3 biji lagi noh. Ono sebelah sana, Iya. Bang, no. Di tengah-tengah sawah pisan. Iya. Itu kayak mirip benteng peninggalan Belanda gitu. Ntar kita tempok sana kali bang. Sono lagi samperin. Iya. Lah ayo. Coba kita tempok itu dah. Kita deketin ya teman-teman. Nah kayaknya mau udah tua banget kayaknya ya. Tuh bang, tuh tempok sih bang, nggak balak kayaknya bang tuh. Bawahnya tuh. Kita lihat. Gua batuk dah. Kita lihat dari samping. Ini kayaknya tuh ya, kayaknya ini udah lama banget teman-teman. Udah berlumut. Dari bentuknya, dari tampang-tampangnya juga, tuh luar biasa teman-teman. Tebalnya tebal semeter Tebal ya? banget. Ini kurang lebih hampir semeter lebih tebalnya, ketebalannya tinggi juga. Jadi kelihatannya kokoh banget, teman-teman. Apa beda sama buatan sekarang gitu kelihatannya. Iya. Dari bawahnya buat tanam tuh. Nggak mungkin peninggalan sekarang, pasti peninggalan dulu ini, teman-teman. Karena berada di tengah sawah kayak gini. Yuk, kita tempo lagi ke sebelah sana, teman-teman. Noh, yang tiga biji ini. Gue penasaran, yuk kita ke sana. Wah teman-teman, gue udah nyampe nih. Tadi jalan dari sono noh, gua kemarin tuh udah deket sekarang. Yuk kita samperin, kita longok. Ya teman-teman, kita deketin, ngilangi rasa penasaran kita. Yuk kita samperin lagi. Ini adanya di tengah-tengah sawah, teman-teman. Jadi kita harus melewati galengan kayak gini, teman-teman tuh. Galangannya tipis banget, gua nggak tepok. Bebek tepok, Bang. Hah? Galangannya tepok. Tepok banget ya? Iya. Bebek meropol. Hexagon meropol. Ula, Bang. Wah, ikan ya? Ula. Mana ula? No? Bukan ikan. Bu, ikan mah ikan. Ikan sono ula anu ula air. Ikan amat jati banyak ikan. Buset dah. Isi. Bisi. Tuh teman-teman, alu yang ini lebih gede, lebih tinggi tuh teman-teman. Atasnya ada corannya, bekasnya ditumbuhi juga sama pohon itu tuh. Pohon pete Cina, no, di atas. Pete Cina bisa tumbuh di atas pete Cina ya? Iya, lu siapa yang nanam tahu. Tumbuh di sono. Oh teman-teman, temboknya bener-bener tebal teman-teman. Ada pipanya, tuh. Coba diintip. Tembok, no, tembus ke sono. Ini kurang lebih hampir 1 meter tebalnya. Lebih bisa tuh teman-teman. Longok dah. Oh iya. Dalam banget. Kita tembok lagi lebih sini teman-teman. Ini kasih ada yang nyodok-nyodok teman-teman. Menjahil tuh. Iya. Ada batu juga teman-teman. Wah teman-teman, kayak begini teman-teman tuh. Lihat dah tembok tuh sini tuh teman-teman. Ini bener-bener tebalnya luar biasa teman-teman. Tebal banget. Tuh atasnya juga nggak gantung corannya. Bebe di ban pala. Pinggiran sedikit. Oh teman-teman, satu lagi juga ada sebelah sono. Oh. Muter sono Bang ya? Iya itu mas sawah pisan. Ayo kita lihat lagi. Oke, teman-teman, gua mau dekat ke situ. Kayak itu kekepin Bang, dah lebar sih Bang kekepin Bang. Mana? Dikekepin itu dikekepin. Ini. Heeh, lebar. Begini. Heeh. Tuh, lihat teman-teman. Sampai sedepak. Sedepak. Lebar banget ya. Ini bekas benteng apa nih ya? Iya. Teman-teman, emang adanya bener-bener di tengah sawah ya, di sono sawah, di sawah. Tahu ini bekas apa, peninggalan Belanda atau apa, gua kurang tahu juga. Ini mah peninggalan company Bang. Yang company ya? Tuh. Tuh teman-teman, lega banget bentengnya. Sebelah sono ada. Jadi kayak lempeng ke sono tuh bentuknya. Oh iya. Ya gua ngilangin rasa penasaran gua samperin teman-teman. Dan sini juga ada tuh teman-teman, ada bekasnya. Kayak bekas benteng ini mah Bang. Iya. Benteng ya? Kayak bekas dulu zaman perang kali ya. Siapa tahu kita zaman Portugis. Aduh, tajam banget cong batunya. Sebelah situ juga ada teman-teman. Apa di sebelah situ beda teman-teman. Tuh atasnya kayak ada bolong-bolong gitu. Kayak buat apa namanya? Nyumpet-nyumpet gitu ya? Kayak bekas anu, nganuin apa? Lubang, buat lubang. lihat gitu ya? Iya, buat ngeker. Bisa gitu. Ini kurang lebih umurnya puluhan tahun nih. Puluhan tahun kalau dari bentuk. Iya. Tapi tetap kokoh kayak gini tuh. Semennya ini mah kuat Bang. Ada yang meropol dikit tuh. Ini mah cowokannya nggak banci. Agak ini mah keker pokoknya. Keker ini mah. Pokoknya banyak ini mah, mantep ini mah. Ini jajak alamnya kita kesini ya Bang ya. Iya, jajak alam kita tengah sawahan, apa yang kita lihat, apa yang kita temuin teman-teman. Jadi kita benar-benar di alam nih, alam terbuka. Wah, kita onjong-onjong lagi teman-teman. Aduh. Aduh, teman-teman, tadi gua habis asrukan di sawah, capek banget nih, betisku pada pegel. Lewat sana robosnya noh, mana galak banget. Nah, gua mau apa, teman-teman, biar seger ya. Gua tadi punya jambu nih, belum gua rujak nih, lupa nih, belum gua keluarin. Nyok, kita nyari tempat terus noh, pinggir danau noh, nyok. Oh, teman-teman, gua siapin cabenya. Gitu aja dah, garam. Mau asam doang nggak ada. Biar ada airnya, teman-teman, pakai jambu aja dah. Walah, teman-teman, roman seger banget tuh, sampai sekenceng. Wah, udah jadi, teman-teman. Ayo, teman-teman, biasa tuh mau belah dulu jambunya, sek deh, romannya enak, teman-teman tuh. Benut, teman-teman. Habis asruk-asrukan ngerujak, wah seger banget, teman-teman. Jok banget sambalnya. Yang merahan dikit. Uang kamera sini dah. Rujak sama gua nih. Cobain tuh, itu, lu das, tuh. Seger banget nih. Iya itu. Iya tuh. Daripada lu nyorotin gua aja tadi. Jambunya merah-merah banget ya, Bang. Hah? Jambunya merah banget ya? Enak banget tuh. Jambu. Apa jambu kabongan nih? Kalau kata gue jambu kabongan, jambu air. Bismillah. Seger ya? Enak pisan. Wah. Bagus ya. Tambah gue keduk semua. Melek mata, Bang. Melek. Melek, teman-teman. Habis asuk-asukan teman-teman dari sawah. Enggak ono ke jembatan tadi ya. Bendungan. Arah kita kemana nih? Ngerujak enak banget, teman-teman. Wah, ingus pada keluar. Pas banget, teman-teman. Garam lah. Garam lah. Garam, tambahin lagi. Banyak colan. Udah, makan. Teman-teman. Garam segini tuh. Udah tak pisan. Hilap. Hilap loh. Enak banget, teman-teman. Segar. Ya. Jambunya juga enak banget, pas bener matangnya. Belum terlalu dalu, teman-teman. Heeh. Ayo buat orang Kidang pas banget ini. Kalau pakai terasi lebih enak nih, Bang. Enak banget, wangi kalau terasi. Wangi sedep pokoknya. Ada saya di rumah terasi. Ambil ke? Malah kan kalau diambil. Beda itu terasinya. Iya, ya. Jambunya. Coba, teman-teman. Oh, tunjukin teman-teman dong. Jambunya apa bersih banget, Bang. Apa bersih banget ya? Sampai meliklak kayaknya. Cocok garamnya noh. Asin, ah. Ini. Oh, teman-teman. Aduh, mata melotot. Nah, kalau ibu-ibu ngaca udah nih. Mau ngaca ya. Ces. Oh, teman-teman. Jamu ya. Kita buka ya. Lah. Kita buangin tuh, ada bulu-bulunya. Buat sambalnya nomor dikeduk semua. Duh. Ah. Buatan koi kebun apa juga enak ya? Enak terus pokoknya. Enak banget asli dah. Segar. Ah. Biar sampai omplah-omplahan rasanya. Ah. Oke teman-teman, berhubung waktu udah sore tuh makin gelap aja, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh gambar loncengnya dihidupin, kalau nggak dicolek. Tujuannya biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.